Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no peb yuav rov qab tuaj tua ntses dua nyob ntawm tus dej ntawm no. Tab tom npaj ntxuav tsom na, yuav tua ntses. Yuav tua qhov no lawm puag pem dej. Tab tom pib ntxuav ntxuav tsom no ntag, ntxuav tau ces tua raws dej no lawm puag pem dej. Nrhiav ntses lawm ntag. Laij kiag ib tug lawm thiab ntag, nti kawg, pab paub, pab pab sub pab, sub pab. Tus ntses seb tus plawv. Xauj ntses, xauj ntses qhov pob zeb na, seb puas muaj ntses. Ntses hauv no, tus sub plawv. Ub, laij kiag tug ntses sub pab, pab paub, los kawg. Pom tus ntses, tus sub plawv. Ub, laij kiag tug pab paub los kawg. Ntses sub pab. Tus ntses sub pab. Cov no mas paub ntses sub pab. Saib, tus ntses sub pab tus zoo li no. Peb teb chaws tsis muaj, tab sis teb chaws ntses, tus ntses sub pab haib, ci ci, pab, cov lub mas paub, ntses sub pab yom. Ces pob taws ntawd. Laij kiag tus no, ntses sub pab tus no, thooj tus pob taws, tus no sis tus no dub zog. Nws txuam dej tuaj ces nws no. Tsaug hnab ris nqa los, laij ib teg thiab yom. Laij kiag, no nqa ntses los ntag, saib ntses, ib teg ntses, ub, laij tus pab paub thiab. Laij kiag tus peb lawm, peb yawg no, pab tua ntses, ntses dej loj no yom, laij kiag tus no, no lawv liab kawg. Ub, nram no los, dej loj, tus nrad los, tus nrad los, no, laij kiag tus loj kawg no, peb lawm seb, tab sis tawm, tawm peb lawm cov, laij kiag tus thiab, seb tus, laij kiag tus ntsaws rau, seb puas laij ntses. Laij kiag tus ntses loj. Kawg nkaus, yog no kuj siab lug xwb. Tus laij kiag tus ntses loj na. Qab tsom dua lawm. Tua thiab, laij kiag tus thiab, yog no mas tas, tsis laij tus. Qab tua dua, tua seb puas laij, laij kiag tus thiab ntag, yog no mas tas, yog no thib ib hlo, nais phas tus. Laij kiag tua, tua seb puas laij os. Tua seb puas laij. Laij kiag tus no thiab ntag, yog no mas tas, tsis laij tus, tsis laij tus, puas pob tawm thiab ntag. Tua thiab ntag, tua seb puas laij os. Seb tus puas laij, seb puas laij. Tsob ntses haib kawg yog tom no. Seb puas laij, laij kiag, ub, laij kiag tus nqa kiag los ntag, no mas tiag tiag li no, xub coj li. Nqa kiag los rau lub pob tawb pem no. Pem no tua, seb puas laij, pem no mas tua keej tas tas tus ntses. Nram ib kiag tsis laij thiab. Tua laij kiag tus no loj kawg, loj tas tas li no. Kuj mas kawg thiab no. Tsis laij tus li xwb ntag. Saib yog tom no tua seb puas laij, tsis laij thiab. Tsom zoo tas tas. Seb yog tua puas laij, ub, laij kiag tus kawg, laij no, ntses loj kawg, loj tas tas. Cov pob tawb no, yog pem no laij tus thiab. Mas kawg, yog no. tua no, laib kiag ib tug tsam tsis dim ces yawg muab txhom rau pob tawb no lawm. Raum ntses tua, pom ntses na yawg no, pom ntses na, caum seb puas laib tua. Tua tsis raug thiab, khuv xim kawg li. Caum rau tod, pom ntses, caum ntses tua ntawd, tso tso seb tua puas raug. Tsis raug thiab, khuv xim kawg. Pom nyob hauv nta ces ceev seb puas laib tua. Tua kiag ntawd, npaj, tsis laib thiab. Txhob tua kuv ko taw. Pom ntses no nyob hauv qab pob zeb daj, puas laib, laib kiag, laib kiag. Caum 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 laib kiag lawm ntag, loj kawg. Ces pem no laib kiag ib tug thiab na, daws daws pem no na. Laib kiag ib tug loj tsawv thiab ntag. Tsom ntses tua seb puas laib. Laib kiag tug, tej nti tus xub xwb, mam kawg nti heev tas tas li. Ntses leev xwb os, peb tua tua ntses leev xwb os. Hnub no ntses thiab ntawd, mas nyias nyias tua seb puas laib, laib kiag ntag, laib kiag ib tug thiab. Laib kiag ib tug mam kawg nkaus li, pas phaj na. Tua seb puas laib, laib kiag thiab ntawd. Tua puas laib ntses, saib seb tua puas laib, laib kiag tug ntag. Laib kiag tug, tso plhuav hauv pob tawb lawm thiab ntag. Mam kawg nkaus li. Tua thiab seb puas laib ntses. Tua laib ntag, yog mos ntses hauv no, seb puas laib. Ua laib tug me aiv xwb. Laib, muab chob no, tua, laib kiag tug sab tes los, cia. Tua ntses no, seb puas laib ntses. Laib kiag tug thiab ntag, laib kiag tug nti nti, chob raws tus xub no. Laib coob kawg li, yuav puv pob tawb ntag. Ua ib tug no, puas laib, kiag los laib kiag lawm thiab ntag. Laib kiag ib tug no thiab ntag. Mam kawg, laib ntses leev, loj zeb tau tha. Npaj tua no lawm, seb puas laib, laib kiag tug thiab ntag, mam kawg nkaus li. Tso ntses ntag seb tua puas laib lawm. Tua kiag ntag, laib kiag tug thiab ntag. Ces thaum no tseem tso ntses lawm ntag, seb tua puas laib li cas na. Yog npaj tua ntag, tsis li. Seb tua puas laib, tsis laib thiab. Laib kiag tus koob cws loj kawg, koob cws laib kiag tus ntses thiab ntawm no. Nyob li. Koob ntses hauv no ntag. Nqa kiag tug los no ntag, laib kiag tug ntag. Mam kawg, laib kiag tus koob cws. Npaj tua no ntag. Puas laib? Tsis raug, tua pem no. Laib kiag los ntag. Yog pem no tsis tso ntses ntag, tua puas laib? Tsis raug thiab. Tua ntses hauv no seb puas laib os. Ua laib kiag tus koob cws. Kiag tus koob cws ncho loj kawg nkaus na. Koob cws. Ntau pw txhom tua hauv no seb puas laib. Puas laib? Tsis laib thiab. Npaj tua hauv no na, seb puas laib. Teg rau lawm. Xyov laib tsis laib tsis paub li. Laib kiag tus koob cws loj kawg, koob cws. Teb chaws no koob cws kab pum loj kawg. Tua no seb puas laib cas. Laib kiag tus koob cws thiab loj kawg. Laib kiag, yog no tua mas rheej rhe, xub nyoj li na, tua. Tua ntses paub seb puas laib. Haib npeej, laib kiag tus paub paub los, loj kawg tus paub paub. Tus ntses su pa, peb Hmoob hu ntses su pa. Tus ntses nyob no, tus Zes lees nyob rau qab pob zeb na. Dej laim laim tsis pom niaj qhov kiag. Tua ntawd, tua tsis raug thiab, tua ntawd, tus ntses tua. Tus ntses nyob qhov no, qhov txaij txaij lawm. Ntses tuaj tua. Nyob qhov no, dej nrog nrog, pom dej laim laim. Sib saib seb puas raug. Laib kiag, txhob mam tub li. Chob kiag tus xub los. Tuaj, tuaj tus no, tus nyob no, ntses nyob qhov no, saib, yog tua ntawd seb puas raug, dej laim laim tsis tshua pom. Pom laib, laib kiag, laib kiag. Saib yog los tua tus no seb puas raug. Qhov no dej laim laim tsis tshua pom yom. Ces yog los tua seb puas raug. Laib kiag ntawd. No, laib ntses. Tua laib no yom, tag peb tua no. Peb tug txaus noj thiab.